Haꞈ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-oˬ laˇ. G'uiˬsha ngaˬ hui hk'oˆ daꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi htaꞈ ngaˬ hui g'a peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 2023 hk'awꞈ miˬ ha pa 24 nyi, shiˉ peuˬ shehˆ nyi, mvuhˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 14 maˬ, ka naˉ 6 te leh 8 awˬ hk'aw lo ve awˬ lawn ehˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Yaˇ miˇ chi htaꞈ taˇ deˇ. Nawˬ hui aˬ htoꞈ ma te yawˇ htaꞈ shoˍ shaꞈ piˇ ve le. Yawˇ ngaˬ htaꞈ daꞈ ve teˇ ceuˬ te laˇ peuˬ. Haꞈ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ nawˬ hui geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ nawˬ hui te gaˇ ve k'o, hk'aˬ ve teˇ yanˇ maˇ k'oˆ, yawˇ hui htaꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ te piˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ nawˬ hui geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ taˍ ve maˇ heˆ, chehˇ tuˬ ve maˇ heˆ. Yaˇ miˇ chi lehˬ, te puiˉ te hpehꞈ ve hk'e te peuˬ. Ngaˬ nawˬ hui, ngaˬ awˬ to htaꞈ tuˍ tuˬ awˬ pon awˬ g'uˇ suhˍ htaˇ kaꞈ yawˇ naˍ manˇ pfuhˍ laˇ peuˬ, pfuhˍ laˇ ve yoˬ. Te puiˉ te hpehꞈ ve hk'e te-oˬ k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ baˬ ve yoˬ. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ kanˉ te tcuh k'o hao jaˇ ve yoˬ. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ kanˉ te tcuh k'o bawˬ ve yoˬ, maˇ te gaˇ. Ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo te puiˉ te hpehꞈ ve hk'e le, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ yuˬ leh te tuˬ ve htaꞈ yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ, muiˬ caˇ paˍ teˇ g'aˇ geh lo piˉ laˬ teˇ hkeh cawˬ ve, piˉ laˬ chi htaꞈ yawˇ taˆ caˇ chehˇ ve yoˬ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ le, venˇ hk'aw k'ai leh tcuh ca huˉ-e kaꞈ, piˉ laˬ chi htaꞈ taˆ ve awˬ hk'aw lo yawˇ mawˇ teˇ hpaˍ vuiˬ taˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ, tcuh hk'aw k'ai te ve teˇ pawˆ le le, venˇ hk'aw tcuh ca huˉ te ve teˇ pawˆ le le, piˉ laˬ chi shiˍ k'o hpaw vaꞈ ve teˇ te laˇ ve ceˇ. Maˇ k'ai ga naˉ, yawˇ awˬ vuiˬ hawˇ ve maˇ taˆ gaˇ. Hpaw vaꞈ ve teˇ te ve pa taw, hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a g'aꞈ ca ve yoˬ. Chi hk'e teˇ te ve, teˇ pawˆ gaˬ leh awˬ hk'aw leh, yehˬ shehˍ hpaˇ chi venˇ hk'aw lo k'ai leh aˉ lehꞈ ca vuiˬ taˆ-e laˇ ve, aˉ lehꞈ vuiˬ taˆ laˇ ve hehnˇ jaˇ. Yaꞈ k'aw lo iˉ kaˆ teˇ kaˬ g'a hpanˍ ve, iˉ kaˆ hpanˍ leh yawˇ chi liˆ paiˍ sheˍ ve yoˬ. Liˆ paiˍ leh yawˇ ve awˬ hk'oˆ taˆ ve chi iˉ kaˆ hk'aw tuˍ keu sheˍ ve, awˬ shehˍ hpaˇ k'awꞈ g'awˬ tu piˇ leh tu la htaˇ, aˉ lehꞈ hpehꞈ pa taw kuiˬ leh ce ve pa taw, a ciˉ lawˬ la ve htaꞈ piˉ laˬ chi jawˬ la ve ceˇ. Teˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ paiˍ ve le, teˇ nyiˇ pawˆ paiˍ piˇ-a leh lawˬ-e te leh, aˉ lehꞈ ce peuˬ, aˉ lehꞈ kuiˬ peuˬ, aˉ lehꞈ lawˬ-e te leh aˉ hk'aw k'awꞈ la ve yoˬ. Aˉ lehꞈ g'a taˆ ve teˇ pawˆ le le yawˇ chi hk'e tiˉ te ve, piˉ laˬ chi yawˇ naˍ naˆ hehˇ ve maˇ taˆ gaˇ ve pa taw, hk'e leh awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ gaˬ leh awˬ shehˍ hpaˇ chi mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ gaˬ ve pa taw, venˇ hk'aw lo k'ai leh aˉ boˆ teˇ hpaˍ ca k'awꞈ vuiˬ taˆ ve, aˉ boˆ vuiˬ taˆ k'awꞈ la ve teˇ pawˆ gaˬ leh piˉ laˬ chi kaꞈ yawˇ teˇ pawˆ le k'o iˉ kaˆ hk'aw pfuhˇ keu-a k'o lawˬ-e jaw ve pa taw, iˉ kaˆ hk'aw teˇ pawˆ k'awꞈ pfuhˇ keu piˇ-a ve yoˬ ceˇ. Aˉ boˆ miˬ shiˉ hpehꞈ ve pa taw, iˉ kaˆ k'awꞈ chawꞈ-a laˇ leh teˇ pawˆ lehˬ naˍ naˆ hehˇ jaˇ-oˬ. Tu kaꞈ maˇ tu gaˬ ve hk'e awˬ shehˍ hpaˇ g'a k'awꞈ g'awˬ tu ve k'ai kaꞈ, biˇ leˇ biˇ leˇ k'ai ve naˍ naˆ hehˇ jaˇ ve awˬ g'uiˬ sho-eˬ, haˆ haˆ maˇ k'ai laˇ ve pa taw awˬ shehˍ hpaˇ jawꞈ hpehˇ piˇ ve yoˬ. Teˇ naꞈ htaˇ, ca hpaw vaꞈ ve hk'a leh maˇ te laˇ kaꞈ maˇ jawꞈ, chi teˇ pawˆ awˬ shehˍ hpaˇ beuꞈ jaˇ ve pa taw jawꞈ hpehˇ piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Bawˬ ve hao ve teˇ hpaˍ te-a laˇ k'o, teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ vuiˬ hehˇ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw taˆ tuˬ jaw ve chaw teˇ hpaˍ shiˍ tuˬ yoˬ le. Mvuh ve nehˬ ve maˇ shuˍ ve pa taw, yaꞈ k'aw mvuh ve nehˬ ve gaˬ htaˇ teˇ kaˬ kaˬ gaˬ k'o, a loˉ mvuh ve chaw k'oˆ ve laꞈ kaˇ hehˇ jaˇ suh la yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ tehꞈ ve chaw k'o, lawˬ lehˬ ceh taˆ k'ai ve le. K'o, lawˬ-ehˍ teˇ g'aˇ leh taˆ-a laˇ-oˬ k'o, oˇ teˇ g'aˇ lehˬ naˍ naˆ hehˇ jaˇ-oˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te k'o g'a mawˬ hpehꞈ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve bon kanˉ shiˉ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a shuˍ-ehˍ taˆ tuˬ loˍ ve, teˇ g'aˇ taˆ hehˇ jaˇ leh teˇ g'aˇ lawˬ ve, baoˍ ve, bawˬ ve, oˇ hk'e le ve maˇ cawˬ tuˬ awˬ pon te puiˉ te hpehꞈ ve hk'e hk'a dehꞈ te k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ chi htaꞈ leuˆ yuˬ taˍ ve yoˬ. Sheh g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu tiˉ k'o, Beˍtaˍniˆ hk'aˆ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ chi naˍ manˇ hawˉ kawˇ teˇ maˬ yuˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngeuˍ pfuhˍ piˇ ve dawˇ hkuˇ leh, lehˬ shehˆ ha htehꞈ hpfuhˇ ve k'oˆ ve chi ve teˇ hk'awꞈ ma kanˉ te ve g'aˇ hpfuhˇ hpehꞈ ve yoˬ. Naˍ manˇ hawˉ kawˇ chi ve awˬ hk'aˇ te dawˇ hkuˇ leh shehˍ tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Awˬ hoˆ hpaw leh hk'e ceh jawˆ pfuhˍ-a k'o, yehˬ meuˇ hpyanˇ ve hk'e naˉ ne yehˬ meuˇ bawˆ pfuhˍ ve hk'e ceh te tuˬ ve kaˇ. Yaˇ miˇ ma chi hk'a peu-eˬ dawˇ hkuˇ leh hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ htaꞈ shehˍ piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ deˇ ve, Htoꞈ ma pa taw nawˬ hui chi hk'e, yawˇ chi hk'e te ve le. Haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ piˇ k'o hk'aˬ ma awˬ bon cawˬ tuˬ le, awˬ bon maˇ cawˬ cawehˬ chi hk'e te ve k'oˆ ve htaꞈ Yeˍsuˆ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ sheh htaˇ ve tawˇ hkawˇ yawˇ yaw ve yoˬ le. Yaˇ miˇ chi htaꞈ taˇ deˇ. Nawˬ hui aˬ htoꞈ ma pa taw yawˇ htaꞈ shoˍ shaꞈ piˇ ve le. Yawˇ ngaˬ htaꞈ daꞈ ve teˇ ceuˬ te laˇ peuˬ. Haˍ ve g'awˇ ve chaw hui nawˬ hui geh hk'aˬ htaˆ kaꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. Nawˬ hui te gaˇ ve k'o, hk'aˬ ve teˇ yanˇ maˇ k'oˆ, yawˇ hui htaꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ te piˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ nawˬ hui geh hk'aˬ htaˆ kaꞈ chehˇ tuˬ ve maˇ heˆ. Yaˇ miˇ chi lehˬ, te puiˉ te hpehꞈ ve hk'e te peuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve mawꞈ k'aw hk'aw lo tawˆ la ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaˇ miˇ ma chi nyi ma awˬ hk'aw lo Seˍtaˍnaˍ taˍ daˍ naˉ ne nyi ma leˬ jaˇ ve, nyi ma tu jaˇ ve awˬ hk'aw lo jawˇ pfuhˍ tuˬ ve ceh yawˇ nyi hk'aˇ maˇ suh. Dawˇ hkoˇ a leh hk'a peu-eˬ shehˍ piˇ gaˇ ve, chi hk'e taw taw yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo chi hk'e ceh tu la leh te taˍ ve chi ve htaꞈ Yeˍsuˆ chi awˬ htoꞈ ma k'oˆ le, te puiˉ te hpehꞈ ve hk'e hk'a dehꞈ te peuˬ. Yawˇ te g'a ve hk'a peu-eˬ yawˇ te peuˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, te g'a ve kaꞈ hk'a dehꞈ te aˉ ve chaw cawˬ ve hk'e, te g'a ve kaꞈ baˬ leh maˇ te aˉ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Chi ve awˬ hk'aw lo nyi ve htaˇ, Liꞈ hpu hk'aw lo nyi k'o, te g'a ve kaꞈ le, te g'a ve kaꞈ maˇ te ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ g'a k'oˆ ve yoˬ law k'o, hk'aw kaˬ lo g'a mawˬ tuˬ le k'o, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 16, ka naˉ 19 leh 31 awˬ hk'aw lo, paw sha paˍ leh Laˍzaˍruˆ ve awˬ lawn awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Paw sha paˍ yawˇ te g'a tuˬ ve kanˉ chi awˬ htoꞈ ma le. Laˍzaˍruˆ htaꞈ caˍ piˇ taw piˇ tuˬ ve, naˆ tsuhˇ gu piˇ tuˬ ve, ga piˇ tuˬ ve, naˬ ve htaꞈ gu piˇ tuˬ ve, chi hk'a peu-eˬ chaw sha hteˇ lonˉ yawˇ te g'a ve kanˉ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ sha hteˇ lonˉ maˇ te. Moˬ naˆ awˬ hk'aw lo gaˬ leh ca hk'aiˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 10, ka naˉ 25 te 37 awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'aw nyi htaˇ kaꞈ, le oˇ kaˬ lo aˬ htoꞈ ma teˇ maˬ g'a mawˬ le k'o, daꞈ ve Saˍmaˍriˆ chaw ve awˬ lawn g'a mawˬ ve. Oˇ kaˬ lo te g'a kaꞈ maˇ te aˉ ve chaw chaw, paw hkuˇ lonˉ leh Leˍviˆ chaw. Paw hkuˇ lonˉ leh Leˍviˆ chaw kaꞈ chaw hk'awˇ dawˆ teh ve chi htaꞈ te piˇ hpehꞈ ve yoˬ, te g'a ve yoˬ. Aˬ suhˉ aˬ saˆ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ te leh jaw hpaw-e ve, maˇ te leh te g'a ve kaꞈ maˇ te leh jaw hpaw-e ve teˇ ceuˬ, te g'a ve kaꞈ oˉ k'oˍ poˬ pawehˇ te ve, te g'a ve kaꞈ bawˬ ve teˇ ceuˬ chi, awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw maˇ k'oˆ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hk'aw maˇ k'oˆ, awˬ bon maˇ cawˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpaˍ k'o te puiˉ te hpehꞈ ve hk'e te g'a ve hk'e le hk'a biˇ te ve kaꞈ g'a k'awꞈ mawˬ ve yoˬ. Neˍhaˍmiˆ liꞈ ka naˉ ve 6, 15 awˬ hk'aw lo g'aw nyi htaˇ, Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ lo shu ceˬ te ve hpeh k'ai ve chaw teˇ hpaˍ laˬ hk'e 76 paˇ neˇ a laˇ leh, jawˇmawˇ Kuˇruˆ chi Baˍbuˍlonˍ chaw htaꞈ bawˆ g'aˇ leh, liꞈ Paˇshaˇ chaw teˇ hpaˍ chi Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ k'oꞈ-e peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Zeˍruˆbaˍbeˍlaˆ k'awꞈ la ve, Eˇzaˍraˆ k'awꞈ la ve, teˇ nyiˇ toˆ hk'e te k'awꞈ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Neˍhaˍmiˆ teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, laˇ venˇ paˆ taˍ ve htaꞈ k'awꞈ gu kawˍ tuˬ awˬ pon hk'a dehꞈ chaꞈ nyi tehˆ nyi peuˬ sheˍ leh, chaw hk'a dehꞈ ca hpoˆ, mvuhˇ hk'a dehꞈ ca hpoˆ sheˍ leh, 52 nyi awˬ hk'aw lo ceh tiˉ Neˍhaˍmiˆ lehˬ laˇ venˇ htaꞈ hk'a peu-eˬ k'awꞈ gu te peuˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yawˇ te g'a ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ, cuˇ yiˍ hk'a peu-eˬ, dawˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ yuˬ tawˆ leh te ve pa taw, 52 nyi awˬ hk'aw lo laˇ venˇ gu kawˍ ve htaꞈ te g'a taˍ ve, te puiˉ te hpehꞈ ve hk'e g'aˇ hteꞈ te ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 10, ka naˉ 15, 37 yaꞈ sheh daꞈ ve Saˍmaˍriˆ chaw k'oˆ ve awˬ meh htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ, taˇ kaˍ ca te ve yaꞈ k'aw awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve, chaw chi teˇ g'aˇ htaꞈ yawˇ te puiˉ te hpehꞈ ve hk'e le, veuꞈ k'aˇ feuˉ puiˇ ve a pehˉ meuˇ g'uiˬ te leh hk'aw kuiˬ naˬ kuiˬ aꞈ tsuhˇ piˇ ve, piˉ laˬ hk'oˆ k'awꞈ taˆ leh oˇ chaw naˬ haˉ kuiˬ awˬ teh piˇ leh naˆ tsuhˇ gu piˇ ve hk'a peu-eˬ te ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 21, ka naˉ 1 leh 4 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, bon yehˬ lonˉ awˬ hk'aw lo hpu taˇ keu chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, paw sha ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ maˇ chaweh maˇ chaweh keu chehˇ ve htawˇ, mehˇchawˇma teˇ g'aˇ lehˬ kuiˇ pehˍ shaˍ ehˉ nyiˇ pehˍ ceh ca keu la ve yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ oˇ ve htaꞈ mawˬ leh, shu aꞈ kehˉ keu maˇ jaˇ k'oˆ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, kuiˇ pehˍ shaˍ ehˉ nyiˇ pehˍ oˇ ve chi mehˇchawˇma yawˇ awˬ pon hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ yoˬ. Hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ te ve yoˬ k'oˆ gaˇ ve le. Awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ mehˆ hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ tanˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 25, ka naˉ 14 te 23 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ kaꞈ, awˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ yaꞈ k'aw tawˆ-e te htaˇ, awˬ ceˬ paˍ teˇ hpaˍ te puiˉ te hpehꞈ ve a nyi leh, 5000 piˇ aˉ ve cawˬ ve, 2000 piˇ aˉ ve cawˬ ve, 1000 piˇ aˉ ve cawˬ ve oˇ ve awˬ hk'aw lo, 5000 g'a paˍ teˇ g'aˇ leh 2000 g'a paˍ teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ hui te puiˉ te g'a ve hk'e le, 5000 g'a paˍ k'o 5000 g'a tuˬ te ve, 2000 g'a paˍ k'o 2000 g'a tuˬ te ve, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ yuˬ tawˆ leh hk'a dehꞈ te ve kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ pa taw awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, te puiˉ te hpehꞈ ve hk'e k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ g'a ve awˬ bon maˇ shuˍ daꞈ. Teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ uiˍ k'o uiˍ ve hk'e g'a te tuˬ yoˬ. I k'o i ve hk'e g'a te tuˬ yoˬ. Maˇ k'o maˇ ve hk'e g'a te tuˬ yoˬ. Shiˍ maˇ k'o kanˉ maˇ ve yoˬ. Maˇ shiˍ k'o kaꞈ kanˉ i ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui 2023 hk'awꞈ hk'aw lo G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te puiˉ te hpehꞈ ve hk'e ngaˬ hui te k'ai g'a tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le. Naˍ baꞈ teˇ maˬ, puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e daꞈ ve kanˉ htaꞈ te-oˬ le. Daꞈ ve kanˉ htaꞈ nawˬ te puiˉ te hpehꞈ ve hk'e te tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 6, ka naˉ 10 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, te hpehꞈ ve hk'e chaw hk'a peu-eˬ awˬ pon daꞈ ve htaꞈ te-a veuˬ. Yehˬ yaˇ k'a yaˇ tehꞈ k'oˆ ve yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon leuˉ leh daꞈ ve htaꞈ te-a veuˬ. Chaw k'o teˇ k'o, te hpehꞈ ve hk'e k'oˆ ve naˉ, te g'a ve hk'e, te puiˉ ve hk'e, te-o k'oˆ ve daꞈ ve kanˉ, Yehˬ yaˇ k'a yaˇ tehꞈ k'oˆ ve yonˍ ve chaw Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ pon nawˬ hk'aˬ htoꞈ ma te g'a le, aˬ htoꞈ ma te puiˉ le, aˬ htoꞈ ma cawˬ le, hk'a peu-eˬ yuˬ leh daꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw lo te-oˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, daꞈ ve htaꞈ te tuˬ ve k'oˆ ve chi a hkaw-anˬ awˬ yanˇ cawˬ ve yoˬ. Daꞈ ve htaꞈ te gaˇ kaꞈ te maˇ g'a ve awˬ yanˇ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ sheh ve yaˇ Beˍtaˍniˆ venˇ hk'aˆ hk'aw laˬ ve yaˇ miˇ ma lehˬ, Yeˍsuˆ lehˬ shawˉ pawˍ hpaꞈ nyi k'o suh ve yoˬ. Hk'aˬ htaˇ chi htaˇ laˬ ve maˇ heˆ. G'a ve a hkoeˇ yeˇ htaꞈ hk'a biˇ yuˬ leh, yawˇ cawˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ dawˆ hkoˇ leh hk'a biˇ te piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ daꞈ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ awˬ pon awˬ yanˇ taˇ g'awˬ jiˆ chehˇ le. Ngaˬ hui daꞈ ve kanˉ htaꞈ maˇ g'a te-a taˇ leh, ngaˬ hui ve awˬ yanˇ peuˬ k'ai la ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw, daꞈ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ awˬ pon ngaˬ hui puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e hk'aˬ htaˇ g'a te tuˬ le. Chi teˇ hkui yoˬ. Yaꞈ nyi yoˬ. Awˬ yanˇ g'a k'o g'a ve hk'e daꞈ ve kanˉ htaꞈ nawˬ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e hk'a biˇ te tuˬ loˍ ve. Teˇ hpaˍ hpaˍ maˇ te gaˇ hk'awꞈ nawˉ-e oˇ htehˇ te-a, chi hk'e htehˇ te-a, oˇ htehˇ te-a k'oˆ leh, awˬ yanˇ g'awˬ zuhˬ leh haꞈ shaˉ puiˉ ve, haꞈ shaˉ piˇ puiˉ ve naˉ. Leh aˉ nyi haˉ hk'a gaˬ ngaˬ naˍ paw hk'aw kaˇ ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ hoˉ te tuˬ ve teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ k'oˆ piˇ k'o, ngaˬ maˇ te ceˇ, ngaˬ maˇ te ceˇ. Chi pfuhˍ daꞈ a laˇ mawˬ le. A shu kaꞈ maˇ te gaˇ, bon yehˬ teˇ naꞈ g'a laˬ ve g'a shawˍ awˇ ve maˇ heˆ. Puiˉ ve hk'e le hk'a peu-eˬ te k'oˆ ve, nawˬ puiˉ ve hk'a peu-eˬ te k'oˆ ve, awˬ lawn k'o te maˇ g'a ve awˬ yanˇ cawˬ ve yoˬ. Yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve, yawˇ miˇ ma vuiˬ piˇ-a ve, maˇ chaw ve cheˆ poˇ veuꞈ k'aˇ teˇ ceuˬ, pawehˇ neˬ pawehˇ htaiˍ maˆ uiˍ g'oˇ mehˍ k'oˆ ve ceˇ, pawehˇ cawˬ htaˇ veuꞈ-a k'oˆ leh hk'a dehꞈ te ve awˬ hpfuhˇ kaꞈ hk'aˆ ve pa taw, tsuhˇ a maˇ hpehꞈ ve pa taw, yaꞈ hk'aˇ awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ g'a veuꞈ-a ve yoˬ. Teˇ pawehˇ teˇ g'a veuꞈ-a ve oˇ ve teˇ pawˆ kaꞈ hk'aˬ htaˇ le, suh ve teˇ pawˆ. Yawˇ suh kuiˬ hk'aw keu piˇ tuˬ ve k'oˆ leh, yawˇ pawehˇ neˬ pawehˇ htaiˍ htehˆ veuꞈ tuˬ ve veuꞈ k'aˇ chi keu piˇ-a ve ceˇ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ te tuˬ awˬ pon, daꞈ ve veuꞈ k'aˇ htaꞈ veuꞈ tuˬ awˬ pon, daꞈ ve awˬ lawn teˇ maˬ maˬ htaꞈ te tuˬ awˬ pon awˬ yanˇ taˇ g'awˬ k'oˆ ve, aˬ moˍ shawˉ pawˍ hpaꞈ nyi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la ve ngaˬ hui maˇ shiˍ. Ngaˬ hui haꞈ shaˉ taˍ ve chi a hk'e liˇ hpehꞈ k'ai tuˬ ve, chi pa taw a hk'e liˇ maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma g'a te teˇ nyi le le, puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e te g'a ve hk'e daꞈ ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te tuˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ htaˇ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui g'a te tuˬ ve lehˬ, daꞈ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui te ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ te puiˉ te g'a ve teˇ hpaˍ htaꞈ laiˉ hk'aˇ htaꞈ cuˇ leh te le. Teˇ hk'aˇ tiˉ maˇ heˆ le, laiˉ hk'aˇ နည်းမျိုးစုံ le, awˬ hk'aˇ laiˉ hk'aˇ htaꞈ cuˇ leh te. Chi ve htaꞈ na g'a tuˬ g'a k'oˆ k'o, tawˇ pa haˉ k'o ngaˇ biˇ ve a ceh k'oˆ a nya le, chi tawˇ pa haˉ naˉ. Biˇ k'awehꞈ te leh ngaˇ biˇ ve chaw teˇ pawˆ teˇ hkeh tiˉ g'a ve yoˬ. Yoˬ, ngaˇ ca ve biˇ k'oˆ lehˬ teˇ hkeh tiˉ g'a ve yoˬ. Ngaˇ biˇ ngaˇ mehꞈ ca g'a k'o, biˇ ve teˇ ceuˬ ceh tiˉ g'a ve leh laˇ? Maˇ heˆ. Aˬ ma te g'a sheˍ le. Nehˬ te leh htaw kaꞈ g'a ve, nehˬ htaw ve kaꞈ g'a ve, peuˬ k'o, geuꞈ hpehˇ ve kaꞈ g'a ve, peuˬ k'o, law k'a tawˍ-a leh ca ve kaꞈ g'a ve, peuˬ k'o, maꞈ peuˆ teˇ hpaˍ, g'oꞈ tehꞈ lonˉ teˇ hpaˍ htaꞈ bawˆ leh kaꞈ g'a ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o naˆ tsuhˇ dawˆ keu leh kaꞈ g'a ve, yaꞈ nyi htaiˇ miˬ te jaˇ k'o, choˬ kaˬ lo mehˆ kehˬ maꞈ taˉ lonˉ hk'a dehꞈ tcuhˉ leh taˇ hkuiˇ taˇ hkuiˇ bawˆ ve oˇ ve lehˬ, teˇ hkeh kaꞈ maˇ k'awˆ ve yoˬ le. G'oꞈ tehꞈ maꞈ peuˆ bawˆ ve teˇ k'awˇ a sheˍ, mvuhˇ hpeuꞈ bawˆ ve lehˬ, teˇ hkeh kaꞈ maˇ k'awˆ hk'a peuˬ g'a ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ ngaˇ ca ve k'oˆ laˇ k'o, biˇ ve teˇ maˬ tiˉ maˇ heˆ, geuꞈ hpehˇ ve teˇ maˬ tiˉ maˇ heˆ. Laˇ tsuhˇ g'uiˬ lonˉ awˬ hk'aw lo geuꞈ lonˉ te leh g'awˬ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Awˬ hk'aˇ laiˉ hk'aˇ cawˬ leh ngaˬ hui ca g'a ve hk'e le. G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, daꞈ ve kanˉ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui te ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hk'aˇ laiˉ hk'aˇ dawˇ nyi leh ca tuˬ loˍ ve yoˬ le. Teˇ hpaˍ hpaˍ hpu shi ca puiˉ jaˇ, laiˉ hk'aˇ laiˉ hk'aˇ ca ve, hpu shi ca paˍ laiˉ hk'aˇ laiˉ hk'aˇ hpu shi ca puiˉ a laˇ k'o kaꞈ, hpu taˇ keu kuiˬ kaꞈ laiˉ hk'aˇ laiˉ hk'aˇ te k'awꞈ te ca laˇ ve mehˍ. Aˬ htuˇ bon lawˬ ve ceˇ, paw nyi ceˇ leh awˬ meh meh ve ceˇ, chi ve ceˇ, oˇ ve ceˇ, bon chiˇ mvuh ve ceˇ, hk'a biˇ hpaw a laˇ k'o le, nehˬ k'o g'aꞈ le, yaˇ miˇ k'o yaˇ miˇ, yaˇ nehˬ k'o yaˇ nehˬ, hawˉ hk'aˆ k'o hawˉ hk'aˆ, bon ha lehˬ bon hkawˇ ha lehˬ bon hkawˇ, awˬ hk'aˇ laiˉ ceuˬ te hpaw laˇ ve le. Awˬ hpawˇ chuˇ kaꞈ ponˬ laˬ htaˇ k'o, chaw yaˇ teˇ g'aˇ a shaꞈ g'a teꞈ ve hk'aw lo oˉ k'oˍ teˇ shiˍ ve hk'aˬ ma ceˇ le. K'o g'aˆ teˇ hkeh ceˇ k'oˆ k'o, po htoˇ po htoˇ, bon kanˉ shiˉ kanˉ te ve chaw te te k'o, oˉ k'oˍ teˇ shiˍ ve te leh oˇ g'aˆ teˇ hkeh ve hk'a gaˬ gaˬ la-oˬ k'oˆ leh, hk'aw yaˇ lawˬ yaˇ bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve, chi ve awˬ hk'aˇ tuˬ maˇ heˆ. G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw ngaˬ hui piˇ tuˬ awˬ pon awˬ hk'aˇ laiˉ hk'aˇ hpaw laˇ ve k'o, chi pa taw daꞈ ve kanˉ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ hk'aˇ laiˉ hk'aˇ ngaˬ hui te jaw meuˍ ve ceh maˇ heˆ naˉ. Maˇ te jaw meuˍ ve kaꞈ daꞈ ve kanˉ G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Liꞈ hpu htaꞈ hawˍ ve awˬ hk'aw lo te hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ hk'aˇ laiˉ hk'aˇ ca leh te sheˍ k'oˆ ve chi nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ hpehꞈ leh, awˬ leh meuˇ ve teˇ hkawˇ lehˬ, daꞈ ve kanˉ htaꞈ nawˬ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw teˇ g'aˇ chaw teˇ moˍ awˬ pon ceh maˇ heˆ, chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ te piˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw ceuˬ kaꞈ taˇ fuiˍ, awˬ moˍ kaꞈ taˇ fuiˍ, le, hpaˍ shaˍ kaꞈ taˇ nyi, chaw yaˇ hpehꞈ k'o yaꞈ piˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, daꞈ ve Saˍmaˍriˆ chaw awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ, yawˇ ha k'aˉ ve nyi ma, yawˇ ga piˇ gaˇ ve nyi ma, yawˇ haꞈ ve nyi ma k'oˆ ve chaw, chi ve lehˬ ngaˬ hui Yuˇdaꞈ chaw laˇ le, chi ve chi ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ aꞈ cawˇ ve laˇ, chi ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi cawˇ ve laˇ, chi ve ngaˬ shiˍ daꞈ ve laˇ, meuˇ daꞈ ve laˇ, chi hpaˇ hk'awꞈ chehˇ leh hk'awꞈ k'ai te ve, chi hpaˇ hk'aˬ hk'e le ve chaw le, uˉ nawˬ nehˆ hk'awꞈ maˇ keu. Ha k'aˉ jaˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ hk'a dehꞈ ga piˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui daꞈ ve kanˉ htaꞈ te puiˉ te hpehꞈ ve hk'e te htaˇ, chaw a shu htaꞈ kaꞈ maˇ k'oˆ, te piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, te puiˉ te hpehꞈ ve hk'e daꞈ ve kanˉ htaꞈ, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te-oˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 10 ka naˉ 27 awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 10 ka naˉ 27 awˬ hk'aw lo yawˇ k'awꞈ k'oˆ ve, Nawˬ ve nyi ma hk'a peu-eˬ, nawˬ ve co ha hk'a peu-eˬ, nawˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ leh nawˬ ve dawˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ, nawˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ g'a haꞈ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ k'oˆ ve mehˍ le, hk'a peu-eˬ. Te puiˉ te hpehꞈ ve, shiˆ tehꞈ myaˆ, tiˆ tehꞈ myaˆ, taˆ tehꞈ myaˆ, le hk'a peu-eˬ htaꞈ maˇ g'a te tuˬ le. Nawˬ ve nyi ma hk'a peu-eˬ, nawˬ ve co ha hk'a peu-eˬ, nawˬ ve dawˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ, nawˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ te-oˬ tehꞈ k'oˆ ve law le. Chi hk'e te ve htaꞈ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi lehˬ ngaˬ hui 2022 hk'awꞈ hk'aw lo te taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngeh chaweh hto laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ ve, vaiˇ jaˇ ve pa taw na g'a ve cawˬ ve, maˇ na g'a ve cawˬ ve, 2023 hk'awꞈ te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ, budget teˇ hpaˍ k'awꞈ hpaw maˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ ve, a shu te tuˬ ve le. Ngaˬ hui 175 yehˬ, 176 yehˬ cawˬ ve yehˬ k'a teˇ maˬ le le, G'uiˬsha ve awˬ bon g'a taˍ ve hk'e le, nyi ma hk'a peu-eˬ, co ha hk'a peu-eˬ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ, hk'a shiˍ hk'a puiˉ ve hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ yuˬ tawˆ leh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chiˇ aꞈ leh te k'o, ngaˬ hui gu taˍ ve kanˉ k'oˆ ve chaw G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui hk'a peu-eˬ te ha k'o, laꞈ ma cehˇ hkeh kaꞈ maˇ cawˬ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ponˬ laˬ ve teˇ hk'awꞈ G'uiˬsha uiˍ jaˇ ve kanˉ te laˇ ve hk'e, g'uˇ suhˍ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve uiˍ jaˇ ve kanˉ htaꞈ te laˇ tuˬ cawˬ sheˍ ve pa taw, te tuˬ ve a hkaw-anˬ awˬ yanˇ cawˬ htaˇ maˇ te-a leh sho k'ai ve maˇ hpehꞈ tuˬ, te tuˬ ve a hkaw-anˬ awˬ yanˇ cawˬ htaˇ hk'a dehꞈ te-a leh awˬ bon g'a ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ henˇ yuˬ jawˬ yuˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le daꞈ ve kanˉ htaꞈ teˇ nyi le le te-a veuˬ. Puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le awˬ hk'aˇ laiˉ hk'aˇ ca leh te-a veuˬ. Puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le, te g'a ve hk'e le, te hpehꞈ ve hk'e le, chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui daꞈ ve htaꞈ te piˇ k'o, G'uiˬsha ve a loˍ mvuhˇ naw ma hk'oˆ biˇ ve hk'e ngaˬ hui awˬ hk'aw biˇ la tuˬ cawˬ ve pa taw, teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha ve a loˍ biˇ la tuˬ te puiˉ te hpehꞈ ve hk'e hk'a biˇ te g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ-oꞈ. Ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, maˇ jaˇ ve ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ beh taˍ laˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui ve g'aˇ e g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha maˇ tawˆ taˍ leh, ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon teˇ ceuˬ le le htaꞈ G'uiˬsha hk'aˬ htaˆ kaꞈ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ pon, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ ca chiˇ mvuh leh maˇ peuˬ taˍ. Mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo gawˬ lehˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, mvuhˇ htiˇ la ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ha lehˬ ha k'a chehˇ a cawˬ sha k'awꞈ nawˇ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ peuˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve co hkawˇ ha hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ taˍ peuˬ ve hk'a shuˍ, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, bon hkawˇ shiˉ hkawˇ htaꞈ nyi ma awˬ hk'aw ce keu tawˇ keu taˍ leh G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ k'ai puiˉ hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ lehˬ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyiˇ g'aˇ nyiˇ ceuˬ a shu yawˇ ve a shaꞈ hu ve kanˉ teˇ hpaˍ cawˬ taˍ ve yoˬ. Teˇ nyi ma ngaˬ hui ve a shaꞈ hu ve kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a loꞈ e chehˇ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ leh ga laˇ sheˍ. Awˬ hkuiˉ puiˍ g'a taˍ te ve kanˉ teˇ maˬ htaꞈ tanˬ leh kanˉ teˇ hpaˍ te puiˍ te hawˆ htaˇ hk'a gaˬ maˇ k'oˆ, kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo loˍ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui a shaꞈ hu ve kanˉ te ve teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw ngaˬ hui loˍ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˉ tuˬ, yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ-oˆ tehꞈ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Nawˬ htaꞈ maˇ g'a k'oˆ yaꞈ, maˇ g'a yaw yaꞈ, maˇ g'a te yaꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui ve dawˇ nyi ve hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ sheh k'ai laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi chi miˬguiˬ hk'oˆ lo awˬ suhˍ awˬ shaˍ a naˍ hpaˇ yaˇ htaꞈ pa taw tuꞈ hkanˍ chehˇ ve hpehꞈ bawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ laiˉ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, ha k'aˉ laˇ sheˍ. Chaw yaˇ te laˇ maˇ g'a kaꞈ G'uiˬsha ga laˇ g'a ve pa taw, G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve awˬ hk'aw lo naˬ ve gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ na-e laˇ hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ chehˇ ve hpehꞈ bawˬ chehˇ ve nyi ma luˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ nyi taˍ leh g'aˇ va chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha geh lo cawˬ ve dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ piˇ laˇ sheˍ. Shoꞈ shaꞈ chehˇ ve peu taˆ chehˇ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha-oˬ, chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ ve, caˇ tuˬ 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 maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo caˍ la taw la feuˉ la deh la tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo co zuhˬ ha zuhˬ g'a chehˇ taˍ ve ngaˬ hui ve awˬ puˍ awˬ pi teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'aˉ mehˍ ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon shiˉ piˇ laˇ sheˍ. Mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma g'a hpehꞈ ve leh, yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ kuˆ nyi g'a hpehꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ nyi ma dawˇ i gaˇ i ve maˇ cawˬ leh, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh g'aˇ va chehˇ htaˇ g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ piˇ laˇ-oˆ. G'uiˬsha yuˬ ceh laˇ taˍ ve ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e yehˬ k'a teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ awˬ yuˬ yeunˇ hkanˍ daꞈ na g'a daꞈ leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ ve htaꞈ pa taw, yehˬ k'a ha lehˬ ve dawˇ sha ve teˇ hpaˍ, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ biˇ k'awꞈ caˇ leh gaˬ la tcuh laˇ sheˍ. Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a htaꞈ hpaˆ piˇ lawˬ tuˬ ve, caˇ nyi lawˇ nyi ve beˬ ve lawˇ ve hk'a peuˬ htaꞈ g'aˇ hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ miˬguiˬ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca chehˇ ve, a shaꞈ hu ve kanˉ te chehˇ ve, hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ k'ai taˍ ve teˇ g'aˇ le le geh kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ maˍ sha ve na yuˬ puiˉ ve daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ cawˬ leh, hk'aˬ kaˬ lo gaˬ kaꞈ G'uiˬsha a loˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te ve pa taw, G'uiˬsha chiˇ uiˍ chiˇ mvuh laˇ ve htaꞈ g'a ve, G'uiˬsha mehˆ hpfuhˇ nyi laˇ ve htaꞈ g'a ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ, yaˇ hu duˬ hu kuiˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ sheh yuˬ laˇ sheˍ tehꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve te ve dawˇ ve hk'a peu-eˬ geh teˇ geh G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ ve awˬ pon ceh tiˉ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ leh, ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ tuˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ tiˉ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ htaꞈ kuˬ piˇ htaˇ, yawˇ ve hk'aw lo haꞈ yuˬ leh k'ai ve, yawˇ yonˍ ve pa taw G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh leh bon naˍ piˇ ve, a shu htaˇ Aˍbraˍhanˍ a shu shu ngaˬ hui g'a cawˬ ve, g'a cawˬ ve, daꞈ kehˬ ve, daꞈ kehˬ ve chaw hpehꞈ peuˬ htaˇ leh, co co taiˍ taiˍ, co co taiˍ taiˍ, G'uiˬsha geh bon g'a shiˍ g'a yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ sheh k'ai chehˇ ve, yawˇ ve hk'aw lo yawˇ hk'aˇ suh k'ai sheˍ. Dawˇ sha gawˬ leh ve mvuhˇ naw k'o, ngaˬ hui htaꞈ sheh k'ai gaˇ ve, a shu htaˇ Aˍbraˍhanˍ a shu shu ngaˬ hui g'a cawˬ ve, g'a cawˬ ve, daꞈ kehˬ ve, daꞈ kehˬ ve chaw hpehꞈ peuˬ htaˇ leh, co co taiˍ taiˍ, co co taiˍ taiˍ, G'uiˬsha geh bon g'a shiˍ g'a yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tawˇ yaw g'a ve, Liꞈ hpu hk'aw lo bvuhꞈ taˍ g'a ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'aw chehˇ htaˇ, yawˇ ve tawˇ hkawˇ g'a kaˇ yoˬ. A shu htaˇ Aˍbraˍhanˍ a shu shu ngaˬ hui g'a cawˬ ve, g'a cawˬ ve, daꞈ kehˬ ve, daꞈ kehˬ ve chaw hpehꞈ peuˬ htaˇ leh, co co taiˍ taiˍ, co co taiˍ taiˍ, G'uiˬsha geh